Atu chan ahcun pastor ka ṭuan ti hi ningzak a si tiah nizan ah ka chim cang kha. Motor kan i cit i hmanlung i khual kan tlawn tikah zeidah na ṭuan an kan ti tikah pastor ka si ti hi a zahthlak tuk cang atu cu. Evangelist ka si ti cu a zahthlak taktak cang. Zeicahtiah cun kan kalnak kip ah hin nehnang ṭhalo kan neih caah pastor ka si ti le evangelist ka si ti hi ningzak a si cang i a hlan ahcun fapa an kan ngeih ahhin ka fa an upat tikah pastor na ṭuan lai mu ti rak si tawn nain atu ahcun an duh ti lo. Zeiruang ah dah an duh ti lo ti ahcun kan nun hi duh kan nun lo tuk caah a si. Kanmah hruaitu pastor le evangelist lawng si loin nanmah member piangthar rengreng hi piangthar lo nih an kan hmuh tikah an hnabei pakhat hmanh kan sei lo cu. Ah, malung wa ma thu bu. Nan nun zoh ah hin piangthar lo nakin hnabei nan sei deuhnak pakhat hmanh dawh a um lo cu. Voi zeizat dah mi nan kan sawh chih nangmah piantharnak hin ka pianthar lo ka duh deuh tiah kan kalnak kip ah sawh kan tonmi hi thu awk a ṭhat ṭung lo. Chungkhar pakhat hna nih tete an khanmi ka chim kha kan nu a piangthar i kan nu a pianthar man i hi tuk kan buai a si siah cun kei cu piangthar hlah kho ning tiah an pa nih a ti ka ti kha. Zeidah si te cun pianthar a hmaan lo caam a si, si hlah. Pianthar hi biatak bak a si. A ngaingai zong a si. Nunnak thar ngei a si nain zeiruangah dah piangthar lo pawl nih piangthar pawl an kan hmuh ah pianthar duhnak an ngeih lo tiah cun kan nun ah hin Khrih ralkap ṭha zumh awk tlak sinak nun a tlawm tuk caah a si. Ni ah hin Pathian pennak hi a kau deuh maw a bi chin lengmang dah ti Pathian minung hna cuai thlai ding ah sawmtak kan duhmi hna si. Nannih cu Pathian a ṭha i Lailei ah rak um ko ding nan si nain Pathian program kan hngalh khawh lomi ruangah Canada nan ra zuang phut ko i Mirang rawl an ei phut i Mirang inn bang ah khua nan sa i Pathian nih program dang tampi a ngeih ca si lai cu. Cucaah vawleicung level in khua cuan khomi mifim dirhmun ah nan dir cang caah vawleicung i Pathian nih a pennak a kalpi ning hi hmaan vun thlan vun cuan hmanh a si lo. Neilah hin Satan le Satan pennak le Pathian pennak hi an i eng cuahmah i he tiah paṭhawng pahnih hri an i hnuh bantuk maw silo sile ram pahnih chat ti an i doh bantukin Satan pennak le Pathian pennak kha he tiah an i eng i an i do. Cu an i eng i an i dohnak ahcun kanmah pawl hi Jesuh lei khel ṭang ralkap cu kan si. Cu Jesuh lei khel ṭang ralkap pawl hi teinak he maw ka kan hlan maw kan sawk thluahmah dah ti cun teinak cu vun chim loin kan sawk tuk cang ding le Pathian pennak hi a bi chin lengmang ne ah taka Pathian pennak hi vawlei cung kilkil li ah hin a bi chin lengmang a bi chin lengmang nak a ruang cu nangmah le keimah Khrih ralkap a simi hi zumh awk kan tlak lo i kan nun ah hin duh nunnak pakhat hmanh a um lo caah Pathian pennak hi a zor chin lengmang nak a ruang si. Cu Pathian pennak i ralkap cu keimah zong ka si, nangmah zong na si, nu zong kan si, pa zong kan si. Keimah hi ralkap a uar ngaimi ka si. Ralkap uar ngaimi ka si, 80 le kum nga lio ah khan a lo tin bu in ralkap ah ka rak lut dengmang te. Kum 17 ka vun tlin hrawng hrang te ah hin a lo tin bu luh khawh si an ti ma cun ka unau pa pakhat nih a lo tin bu kan lut lai a rak ka ti i ka nu ka rak chim i ka nu nih a rak ka thlauh rak ka thlauh hlah seh law bo thum hrawng tal cu ka si hnga. Kawl ralkap bo thum ka si hnga. Ka rak cian bak hnga. Kei cu a phiat bak mi zong ka si. Ka duh taktak mi cu ramdang i Lai miphun ca a nun ai pemi pasal hi ka upat bak hna. Ka uar taktak si. Keimah hi ramdang ah rak um ning law Laimi tampi hi kan dinhter hna hnga. Kan dinter hna hnga ti cu ka chim duhmi nan theih ko lai dah tiah ka ruah. Ramdang ah rak um ning law Laimi tampi hi kan rak dinter hna hnga. Zeicahtiah cun Laimi cu tesa kan ngei lo taktak. Laimi tluk in tesa a ngei lomi hi miphun an tlawm te lai dah tiah ka ruah. Lai holh a thiam lomi nih Lai pawl kan i an kawl i nan theithiam ding. Lai holh a thiam lomi group nih Lai Lai pa keneh kha Laimi lakah an dawi i fawi tein an hmuh lengmang hna. Zeiruang dah hmuh hna ti cun Lai keneh kha Laimi pawl nih nan chimh hna lengmang caah holh a thiam lomi Lai holh a thiam lomi nih Lai tlangval keneh kha an dawi an hawng an tlaih lengmang hna. Poi taktak si. Cu tluk i tesa a ngei lomi kan si caah kan pianthar hnu zong ah hin tesa na ngei lonak si. Ramcai tesa ngei lomi cu Pathian dawtnak na hngalh hnu zong ah lung ah tesa na ngei lai lo. Na phong pian lengmang ko lai. Zu na hmu ah zu ah na tlu lai. Zu thawl khat men ah le or zung khat ah na tlu zungzal ko lai. Tesa a ngei lomi piangthar pawl a poi taktak si. Nangmah ruangah Pathian pennak hi Satan pennak nih pangken bak ah a ben i tu hi Pathian pennak hi a chan lo ning a mak taktak si. Vawlei cung ki li ah Pathian pennak hi ai dip thluahmah. Cu ahcun Muslim tlangval le nungak pawl cu tesa an ngei taktak si. Muslim kong study tuah hmanh u. Muslim biaknak cun thazaang lak ding tam tuk um. An zumhnak kha vai i lak ding a timi si lo. Tesa an ngeih ning kong hi study va tuah ve nu. Annih chan ral ṭha kho taktak si. Zumhnak ah tesa an ngeih ning, an biakmi le an zumhmi kong an fel khawh ning. Vanlawng kawrong kip ah Muslim thlacamnak khan um dih cu keimah nak nan hngalh dih. Khoika dah Khrihfa thlacamnak khan khoika lei in kun tal dah nan hmuh? Muslim siang an kai si ahcun an dining hall zong ṭha tein tuahpiak an hau. An rawl chumhnak zong a dang tein tuah hau. Keimah nak nan hngalh deuh. An zunpi zunnak zong a dang tein chiahpiak si. Cucu keimah nak nan hngalh deuhmi si. Zeidah cucu ka vun pial tak te cun Muslim cu siang an kai ah an zumhnak kha sianginn ah an i kalpi, vanlawng an i cit ah vanlawng ah an i kalpi, an kalnak kip ah an zumhnak an dirpi ti kha langhter ka duhmi si. Nannih cu biakinn chungah cun nan piangthar nain hauleng nan chuak i company ah cun na hawipa nih a tuahmi na tuah dih cikcek. Zeihmanh na ṭhu lo. Biakinn na rat lio suimilam pahnih te hi hla na va sa phukphak a si. Leng na chuah cun zeihmanh na ṭhu lo. Kan nun ah hin zohchunh awk kan tlaknak hi a tlawm taktak ti ka ruah hin ka lung hi a fak taktak si. Ka lung a fak tak Khrihfa kan hmuh hna ka i. Atu khua ka ruahmi cu zumtu kan hmuh hna hin keimah thawngṭha chimtu pa hi ka i kan buai tuk hna. Nanmah kha cu a Khrihfa kong hlan te zoh ah hin kan i tuk. Keimah zong nan ka zoh ah hin nan ka i men lai tiah ka ruah. Keimah zong kan zoh hna kan i tuk ve hna. Zeicahdah kan i hna cun tasa kan ngeih lo ning, zumh awk kan tlak lo ning, zohchunh awk kan tlak lo ning hi kan i i cio cio. A poi taktak si. Cucaah cun Pathian minung hna caan tawite lawnglawng vawlei ah hin a par ding kan si. A hlan ahcun hlasak thiam nih hlan van sak an ka hngar tuk hna. Keimah hi awchia cun a chia ngaingaimi ka si. Voikhat cu family ah thlacamnak a kan va kal i kan Khrihfa upa pa he kan kal i amah zong cu hla sa bal lomi si. Chungkhar thlacamnak va ngeih ahcun hlasak lo te khan va dih ding khi si ko. Sinain Khrihfa upa ṭuan bal lo hun ṭuan ka te kan ti cu a phung ah khin ta rua rua. Sia cung hla sau si tiah hla ai thawh. Number cu zat a vun ti a vun au a la kho ṭung lo. A donghnak cun keimah cung ṭheo ṭheo e pastor kan ti cu tiah ka ti keimah nih khan ka hun lak piak. Ka hun lak piak hnu tal khan a sa lai maw ti cu a zei nemmam cu bawm hlah. Thla kan va camhmi hna zong cu nuhmei nu le a fanu te pahnih an si i fanu te cu kum 14 hrawng si. Kum 14 kum 15 cu a ruang zong ah nih, ruang lo zong ah nih. An nu nih le hlasa duh lomi si. Kan Khrihfa upa pa nih le hla sa duh lo. Hla an ka thawh hnawh ti awk dedeng khi si. Keimah nih cun a hram in a dongh tiang ka sak ciammam i solo ka sa i ka lungre he thei taktak. An fanu te cu nungak zaka te kan ti cu. Pastor te hna nih hla vun sak i kan aw nih a phak lo i kan hmai a sen ah khan cun aw hei theihthiam i dai tein kan ningzahnak kha va i hrawm ve ding a si ko nain lungfim deuh lo kan ti cu a nu phen khan khik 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 a ni thluahmah. Kan i sir khan ka zoh i anih kha ka hmuh. Asinain anih kai hrawm ve a si siah cun ro kan ling lai ka ti. Khuadang ka zoh i ka thuat ciammam in fung khat kha ka lim. Ka hmai a sen dih cikcek. Kei cu ka hmai hi kau ko. Ka lukheng tiang hi a sen. Ka lu hi mai bu khia lo a sen bak khan ka sen dih. Ka hung tho i Baibal ka van rel i zei ka rel zong ka thei lo. Thla ka cam i a lu zong ka thei lo, a lai zong ka thei lo, a taw zong ka thei lo. Kan cam kan cam i zan i kan pek ai kan ṭin. Kan ṭin i an varanda kan chuah bak khan kan Khrihfa upa pa cu ka sik i an inn lam pial tiang kan i si. Kan i si ti nak ah khan ka sik. Hmailei ah nangmah le keimah lawng thlacam an kan sawm ahcun hla maw i thawh cincet ti lai khi. Ziah nangmah zong hla na thiam lo na hngalh kho. Keimah zong hla ka sak kho lo na hngalh kho mi cu zeidah hla cu nai thawh tiah rolung kan i bunh i zei cu chuak lo i a pial i cun kan i ṭhen. Zeidah ka chim duhmi si te cun hla hi kei cu ka thiam lo ngaingai ka aw hi a ṭha lo ngaingai. Aw dang a ngei lomi ka si. Sinain Pathian ram kawhnak ca cun amah le sining tawm tein kan aw le kan zai le kan nunnak hi Bawipa caah a hmang ding kan si ti hi hmailei ah nan philh lo ding ah ka duh ngaingai mi si. Hlasa ka hmuh hna hin ka hngar tuk hna. Phung an vun chim. Paih khat an vun chim ti pakhat nak vun chim. Hei solo ka vun sa ta lai ti guitar nan ngei maw an hmuh ko mi zong kha aw ṭha pawl cu khi kan guitar i tum ko mi kha siapa guitar nan ngei maw an vun ti cu khi pungsan vun lak tak nak ah va i lak ko ding mi kha an hmuh ko mi kha siapa guitar ma hei ti ban an vun lak i anmah tu ahcun a khi kha rak rawk dih seh ti khen duh rak rawk dih seh mi hmai bak ah khi vun hi vun ṭhuat colh khen tu sinain vanchiat ah guitar tampi cu khi an rak ṭha i an vun i lak i hla an vun sak ahcun aw hi hna ko hi chuahchan a ngeimi cu an si. Pathian bia an vun chim dih le cangka tein hla an vun sa te hlasa hi ka hngalh taktak hna. Asinain a hnu ah Pathian bia ka vun rel ka vun fian chin lengmang tikah aw ṭhat zong hi san a tlai ve ko nain a biapi bik si lo. Phungchim thiam zong hi a ṭha ko nain a biapi bik rak si lo. Phaisa tampi pek zong hi a rak biapi ko nain a biapi bik a rak si lo. A biapi bik cu Bawipa nih a kan kawh ning le rian a kan khinh ning cio i zumh awk tlak te i a ummi nun tu kha van kan kai tikah laksawng tam cem hmuhnak sinak cu si ti ka fian tikah hin mihngar nun ka ngeihmi hi fa pin a tla i nihin i ka saduhthah cu zei rian kan va ṭuan pek ah zumh awk tlak te kal hi a biapi bik a si ti hi fiannak Bawipa nih a ka pek. Pathian minung hna na aw ṭhat lo zongah na lungrawk hlah, phungchim na thiam lo zongah na lungrawk hlah, phaisa tampi missionary ca na pek khawh lo zongah na lungrawk hlah, a biapi bik si lo. A biapi bik cu nangmah te lawng na umnak zong i zumh awk tlak bak i um kha a biapi bik si. Hallelujah! Hallelujah! Zumh awk tlak si cu cathiam zong a herh lo, rum zong a herh lo, muidawh zong a herh lo. Kanmah le kan sining cio in zumh awk tlak te um hi Bawipa nih a duh cemmi si. Tahchunhnak pakhat in ka vun pe ta hmanh lai. Japan in a rami kan hi Esther pa te chung hi Japan in a rami a si. Cuti lo Japan a rami Esther nu o Japan a rami hawi dang na ngei ti lo ti na mah chungkhar ti lo cu. Si. Esther nu te an um tawnnak Japan ram i ka va hmuhmi tahchunhnak pakhat te kan van cheu hna lai. Ka duh ngaingai. Tokyo khuachung ah lansung pakhat a um i cu ahcun Kawl pawl khan i chawn i khoika dah kan i ton lai, khoika dah kan i hngah lai an ti ahhin khuai yo ah, khuai yo ah ti an ti. Khuai yo ti cu uico hmanthlak a umnak ah khan kan i tong lai ti khi si. Voikhat cu phone an i chawn i biama le biama le an ti. Khuai yo khuai yo an ti lengmang cu khuai yo cu na si. Khuai yo nan ti lengmang mi hi Japan holh ma si, Kawl holh dah si tiah ka hal hna i khuai yo kan timi cu uico yohṭuh a umnak hmun lansung kan ti duhmi si tiah an ka ti. Yathan kan ṭum i cu lansung ahcun an ka kalpi. Lansung zawn ahcun uico hnakhatpi kha dar in an ser i sin state an tuahpiak i cu state cungah cun uico hnakhatpi yohṭuhpi kha an ṭhutter. A tangah ca an ṭial. Cu a tang i ca an ṭialmi pinah a hawile nih cu uico kong ka sinah tete an khanmi cu Mahi uico hi a bawipa a dong pengmi si ti. A bawipa kha a dong peng i voikhat cu a bawipa kha rian i a rak ṭin lam ah accident a tong i thi. Accident a tong a thih tikah uico cu zeitluk hmanh in fim sehlaw na bawipa thi ti kha chim awk a ṭha ti lo. A hngahnak khan a bawipa cu a hngah peng i a pawngkam ummi nih an zoh an hngalhmi cu mihi uico hi zanlei fate a bawipa a dongmi uico si ti kha an hngalh. Rawl an pek a ei duh lo, ti an dinh a ding duh lo i a bawipa a hngahnak in saram vialte lakah orkhu bik uico cu a bawipa a hngahnak in a bawipa a hmuh hlan lo paoh kha rawl zong ei lo, ti zong a ding lo i rawl loin a bawipa a hngahnak hmun ah cun a thi. Cu a thihnak kong cu Japan cozah nih an theih tikah hi bantuk uico tesa a ngeimi hi kannih Japan mi zong kan si ve awk si tiah an ti. Japan mi vialte thapeknak ah le tesa ngeimi nun an si khawh nakhnga ding caah uico cu upatnak an pek i lansung bak ah yohtu an tuahpiak. Tha ka la taktak si. Uico hmanh a bawipa a hngahnak in rawl lo le ti lo in a nunnak a liam. Kannih zong a kan khamhtu Jesuh kha a hngakmi kan si. Zeitik ah dah rat lai? Zan zong ah si kho, chun zong ah si kho, atu zong ah si kho, a rauh hlan zong ah a ra khomi Jesuh a hngakmi, Jesuh ca hamciami nupi thianghlim kan si. Cu nupi thianghlim nih kan va simi Jesuh kan hngah lio ah hin zeitluk in dah tesa kan ngeih ti hi zuamcawh fak pin kan duhmi a si. Kan pianthar hnu ah a biapi cemmi cu thiam a si lo. Zeidah si ti cun zumh awk tlak tesa a ngeimi si hi a biapi cemmi si. Tesa ngeih khawhnak hnga ding ca phaisa hau lo. Tesa ngeih khawhnak hnga ding ca aw ṭhat a hau lo. Aw ṭha lomi zong tesa ngeih khawh si. Phaisa ngei lomi zong tesa ngeih khawh si. Tesa a ngei khomi nunnak si kha Bawipa nih a hlam cemmi a si ti hi nan sin ah chim a si. Nang tah tesa na ngei maw? Na Bawipa ca zeitluk in dah tesa na ngeih? Na Bawipa cu cil an chak i an chuih i an bengh i an lamh zongah hin na caah voikhat te zong tesa a phorh lomi si. Voi zeizat dah nang le kei vial nih kan Bawipa ca hin tesa kan pho ti hi thazaang hi ruhro pawl Pathian nih thaw a chek te hna lai i ralkap bu ah an i chan lai le pennak an derh te lai nak kong ka hei cuanh ah hin thazaang ka la tuk i cu bantukin nihin hi amah ca pennak a dertu a ralkap ṭha kan si awk a si ti hi thazaang van in pek ta kan duh hna a si.